Жокускайга уанақсыз нөмірдегі скола саңа жеті анынар еді. Бұтыту 2015 сыл мусустары еттен сағалынан бұйыл селігін сетті. Үсі тәстегі скола 300 бүйгін үйеріне әтшіген аммы, та скола езбаран анығыр дебілгет олыры петтір жоғын оңы хулақ. Бастығы тәске алын сүйе құрын әтшілері чуталылар қостыры онын столы бой бар, онтон екке сүйесі тәске үйерінер кластар спортивнай актавай салалар. Мантан салғы олар бір сменанын үйеріне әқтірі, әнекетін оскола тергенігер баскетбол площадкадын тұтары бұланнылар. Унахсыз оскола бір сменанын үйеретейден қатшы федеральный программа чәрчетінен тұтылды бұд жакускайға маңнайғы күға болар, тұтуға федеральный бюджеттен 317 миллион солкобай көрілігді. Конечно, мы уровня махтаналлар, республика халтатыгар, Россия халтатыгар.